Hero নহয়। হিৰোটো নহয়, sir. Sir, please. Wait, wait. Let me speak. Yes, good, good. Wait, silence. Let me speak. No. Let me speak. Let me speak, sir. Why am I doing this? Lapen. Yes, you can speak. This is not the thing. This is not the right thing. We are protesting democratically. Please, please. Why are you doing this to us? Please, yaar. Itum kenak kalilang, nonsi kechenglang labang Tuliram Ronghang kehai ning chibisi keme. Pini Tuliram Ronghang kehai ning chibisi keme. Karbi arat, Karbi asong japo, asong japi atum, labangso kachesong kapajutsi kalilang lake. Non ephrang nangchesonglang labang ke nangtum chibisi keme. Lapen Rebang jilang ani jongsi nangtum Karbi Anglong Autonomous Council jongsi Karbi Anglong Autonomous Council teman verji pulo tangte nangtum nangli labangso arni ke lake Black Day. Black Day pulo tangte pini arni pisi Black Day paman nangkok ma pulo tangte pini ning dukpik. Neli ke pamo hetong mana chiru bom vangbom si bang. Neli bana nangthenglo. Neli nangketheng apot bang nening oi ave. Nangpathilot seta neli ke ning oi bang ave. Neliphan nangpathilot seta neli thakthak asong japo ke kaprek atum nangklangthupo. Neliphan le kaprek nangpathilot seta neli thakthak a kaprek kaprek a anokbe ke bang nangklangthu. Ta neli neli rereng sudak upra bang le neli ning keduk kali, ning kebi kali. Ta neli ning ke-oi abang ke pini arni lapu-an a-Karbi akhei atum seta amethang methang ahem arit chi-o pen pai phurun atum do, oso charbak charbak atum kevang atum do. Latum ke a-benefit aphan kali, labangso PGR VGR a-issue nangchisong ke. Latum ke Karbi akhei arnisi therak nangkok na, je labangso kachisong chunchedetlo pulo tangte bang akhei ili pen akhei akaprek atum bang ning nek choidet na, mate halatum nanghiringdet na pu kamatha pensi latum laso a-intention pensi kevang laso platform along. Seta pini ladak chethekdam longlo. Non penang an ave kimi ariso ejang atum amnam ke neponlo. Nelitum amonit aphanta ketheng alang aphan pathur nepin pen non nelitum hospital chepon nangkok. Lason ke inut kalilo, banghini kalilo, penang an armu atum dolo nelitum cheponpo. Ta ning keduk abang ke lalo je Karbi akhei atum la-an verlo ma. Karbi atum a-unity mate Karbi atum akechingri ke la-an verlo ma. Pini bang ko-an si dolo dak, bang 500 plus chet an si do. Karbi atum ko-an a-population si do dak, 10 lakhs plus a-population si Karbi atum along do. Tangte pini 500 verlo ma. Pini kachesong along abang ke je chesong nangji chuning pu kamatha along abang ke la-an a-Karbi atum si matha chot ma. Kaprek atum mathathelo. Lasi neli pen ihi pen a-message kipi kangtung abang ke lalo. Je ili pen intellectual puno mate ili pen kethe keding council kachari atum puno. Isi kamatha nangji abang ke kesung along ke komane kelir, komane ke-ik, komane kelok ave. Kesung lote mo sung rapetji. Kevir lote vir rapetji, je lake nangli ke ke-ik lo, nangli ke kelir lo, nangli ke kelu puchi pupe. Kevir lote anuttin avir rapetpo. Anuttin avir rapetpo. Lasi non langdam ang. Prekjam, prekjam, ako pini, hello. La prekjam, prekjam asong pen prekjam, la pa, vano, vano. Prekjam, prekjam asong pen prekjam, prekjam ako pini pen kapaklang pon do, je. Alangtum ta labangso a-issue along, labangso kachingri along chetongdunlo, nangcherapdunlo, neli alangtum non choro-pik. Non Tiwa Student Union atum kevang, latum kevang ha Arunachal pensi vang. Ta ilitum dak dhon kikut kedo a-Karbi atum ke pini arni 500 amonit si chetong thekchot ma. Labang ning dukpik. Lapen ilitum akachesong along abang ke neli amadu mana ning oi thai ave. A-sentiment abang, alangtum along a-sentiment abang excess det pusi halaso a-control abang ilitum control un-edet. Lake komane abangphu aphan ning ke-oi nangji, komane abangphu aphan itum kepinrem nangji athai ave. Seta neli kepuipo abang ke, neli kepuipo abang ke, je pini kachesong asonthot abang ke, kevangji lang arni a-movement abang ingthur un-edet na pu abang. Ingthur un-edet na pu abang, non nelitum akachesong abang ke, thithi burbur alongsi kachesong. Nehem rit konat lone, nepei konat lone, nepo konat lone, ningjirpi konat lone alongsi kachesong. Epei epo hem iliphan nangpathi nangpadingdet pen society aphan pini ison dak klemdun thekji mene pusi ili ke thithi burbur pensi keklem. Seta laso adim along abang ke non ke bang akhei pen ili abang ke exchange mate halaso combine along abang kali. Karbi angbong dak kachethar kachehap alongsi do. Pulo tangte itum a-Karbi konatlo kele. Itum a-Karbi konat anangdeng ansi kelepo. Je nang kemesen angdeng keklemji aphan anta itum angbong dak kachethar kachehap alongsi dolang pulo tangte kevangji lang a-generation abang ke Karbi Anglong kali. Mo labangso apor abang ke Tripura district si dak nangmandetji. Non Tripura district nangmanji aphan dak keder dolo. District nangmanji aphan der dolo pulo tangte pini arni langdam ang. Ilitum akachesong along anta, ilitum akenangsot akachesong along anta jongsi ireng ihu keso, jo thurni buruni alongsi jongsi dolang pulo tangte, ilitum akamatha nangji abang ke, ilitum akamatha nangji abang ke lake daksi jutkoklo. Isi kapaklang do, Karbi Anglong Autonomous Council pen kapaklang do. Je labangso eviction lo pulo tangte penang an a-force atum aphan nangji, penang an a-security atum aphan nangji pusi paklang ponlo. Tangte pini pi apotlo, ihin le dam ta erchak, ihin le dam ta erchak. Jo nangli phesa puri dam athai aphan ta ave. Ilitum daksi mek arvak arvak keso pulo tangte, nanglitum hala dak force kepiji aphan abang ke kaningri, ta Karbi hian abang kapachethengji nanglitum hala aphan nangkapather, nangkapahap, nanglitum nangkepathengji aphan abang ke a-force dothu pulo tangte dak namang meme. Lasi neli kipuipo abang ke, Karbi akhei ke neli kamatha dam abang ke, PGR, VGR akachesong abang ke last a-stage lo ma pusi kamatha dam. Pini last stage lo ma pusi kamatha dam. Pini penang an dak abang ke pai pu phurun atum abang ke methang methang ahem tikup iri pensi vang. Mo kevangjilang, aningkan kevangjilang arni abangke hala paipo phurung atum ta nangbardun haidet nangma pusi neli kamatha abang. Seta isi ning keduk abangke pini areng hu keso lo lake kachesong lo pulo tangte itum give up nangji abang yang aron ave. Itum ke lake ireng hu keso po. Bangladesh along non education alam aputhak, haladak military alam aputhak, hadak ke open open mansi bang huli hele huli nang-amo pusi open open mansi bang ke-ap si kethi atum ta dolo. Lasi non abangke pini kachesong along abangke neliphan nangtheng chot kali. Jongsi komane jongsi nang-apthu pulo tangte neli ta chehodaipo. Neli pran name neli chepipo. Seta labang laso pran kachepi abangke je Karbi arat atum ta matha nangji, je penang an a-youth atum abangke ladak cheparjan chot abang kalidet nai. Khei aphan jongsi klempiji pulo tangte sacrifice pamesi klempi nang, imut chedong prat si klempi nang. Pini neli ke, neli along keklem rapet ma neli abangke, nelitum ke imut chedong prat si keklem. Je thilot seta daksi thipo. Reng-ak seta daksi thipo. PGR VGR akachesong pensi thilot pulo nangkleklem mepik alam lo. Aphur kimo tok longpo. PGR VGR kachesong pensi komane Karbi Lo Charli Asong along Diphu District Committee a Secretary Sonasing Rongpi abang apop lo. Chok. Labang aphur kimo long dopo. Sitame neli kipu pu abangke Karbi ake atum akachesong abangke mili dapik apotsi pini kekap abang dolo, areng isu abang dolo apotsi mili det nap. Mili nangne. Ilitum akachesong abangke la-an sose le ilitum kapaprang ponji aphan itum peacefully abang chesong nang. Law aron ta itum kroi nang. Sa peacefully kachesong long abang sitame itum abang mili nangne. Lalo neli pen kachini point abang. Areng ahu keso pen chenglok alangtum aphan kenep kangnang sitame dolo. Labangke non pass melong akehai Dibo Teron alangli ke block selam ver, to dap hesta block stat selam alangliphan abang ta thenglo, areng ahu pasolo, alangliphan pon sitame pondetlo. Lason thakthaksi nelitum along dolang Ruby Singh Singnar pu Bolong Komaji along oso. Alangli active person lo ladak Karbi akhei aphan. Alangli sitame penang an aphan areng ahu pasolo, alangliphan sita pipondet. Lapen dothulang ilitum kachinghon Jirjar Ingti pu, alangliphan abangke non pakoiroklo, ketheng ong. Alangliphan pakoiroklo, alangliphan nelitum non cheponpo. Lapen neli sitame penang an areng ahu kesolo, sita labangke neli areng ahu keso abangke. Akoi kipi kangtung abangke lalo, neli akoi pu aphan abangke lalo, kipu kangtung mate kaningjedam kangtung abangke. Ilitum a-Karbi atum abangke pini arni an amek prangprelang. Je pini arni an la kachesong atum along abang nangkangnekdun choi atum ta dolang. Lake nanglitum chinine ta tahai. Ta nelitum chinilo. Ba kachesong boi ho pu halaso nangkangnek choi atum ta jongsi dolang pulo tangte Karbi Anglong pa-ansi kachingthurlo. Karbi Anglong ke pini arni 2024.